Ndasekhaya, namhlanje ndizothi kuwe usisikhumbuzo sokuba umuntu awukwazi kumgqiba ungekamngcwabi, ungekamfaki phansi komhlaba. Umuntu awukwazi kumgqiba uthi kuphelile ngaye ungekamngcwabi, ungekamfaki phansi komhlaba. Ukukhulela endlini evukuvuku, engenamkhondo, enabantu nje isiphithiphithi, ayithethi into yoba wena kusasa awunolakha ikhaya elingekho njalo, awunolakha ikhaya eliyokozelayo elinemfudumalo. Usisikhumbuzo sokubana esasibane sivutha kancinci xa ezinye zilayitwa ngexesha elinye, siqale sona sithi bum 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 kancinci, njobe ezinye zidlwanguza nje. Iba siso esikhanyisa side sigqibelele while ezinye zifile. Namhlanje nzowakothu ndifuna ukuthi ndibeke le title ithi ufudo lungahamba kancinci, kodwa ayithethi loo nto uba ayifiki apho kufuneka lifike khona. The tortoise may be slow, but it definitely reaches its own divine destination. Ngalamazwi mzontsundu ndizoqinisekisa ukubana bambelela, yilwa, sifikile kwixesha lokuphakanyiswa kwabantu ababejongelwe phansi iminyaka. Sikundlela mhlophe mntana sekhaya, usisikhumbuzo wena sokuba umuntu awukwazi kugqiba ngaye uthi kuphelile ngaye lo, kodwa awukayi uyokumvala umfake phansi komhlaba. Lifikile ixesha likandlela mhlophe, lifikile ixesha lokudalwa kuyenzeka, lifikile ixesha lokuphakanyiswa kwabantu abajongelwe phansi iminyaka, kwaye nawe ukhona apho. Ngale mini yenzolo mntasekhaya ndizokuqinisekisa into bana okwakuwa nokuvuka kwakho kuzovuzwa ngoku, ngoba kusitshiwo kuthiwa imizamo yakho ayiwelanga phansi, kwaye ithemba oye walalo nangoku izinto sezingabonakali, zingacaci uba ziyaphi, liza kuphilisa. Njengoba usazi isiXhosa sithi ithemba liyaphilisa. Mandithi mzontsundu ngale mini ufudo lungahamba kancinci, alilahlekelwa indlela yalo, kwaye alilahlekelwa yindawo ekufuneka lifike kulo. Love and light family, everything is working out for me. Apho ndinyathela khona kukhokela ukhanya, apho ndihlala khona kukhokela ukhanya. Everything works out for me. Love and light family, peace out.